Nā, i a ia i te kura tuarua, ka hinga katoa a Alana Goldsmith ki te momo waiata e kīia nei ko te jazz. Heoi, i ngā tau tata nei i ara ake tētahi kaingākautanga nui anō, arā, ko te remureretanga ki te reo Māori. Hei tā te pūrongo a Te Rauhiringa Brown, ināianei kei te whakapau kaha a Alana me tana rōpū waiata ki te whakahanumi i ēnei kaingākautanga e rua, arā, ki te kawe ake i te reo Māori ki te rāngai oro o te jazz. Koinei te reo wainene o Alana Goldsmith. He kaipuoro tautito e ngākaunui ana ki te tiaki taiao. Kei te whakaaro mō te māramatanga pēhea tātou tiaki i te taiao. Ki ngā wā o mua ko taku mahi, mahi ki ngā te environmental science. Ā, i tēnei wā tonu kai te whakapeto ngoi te rōpū nei ki te whakaputa kōpae hou hai te tau e heke mai nei. I te mahi tahi māua ko taku kai piano, ko Doctor Mark Baines tēnā. I tēnei tau kei te whakarite tonu, kei te waihanga ngā waiata hou. Ehara i te ao puoro tautito noiho, kei te haere ki ngā momo puoro katoa. Me te aha kāore i tua atu i te waiata i roto i te reo Māori. E taku tau. Aroha nui ana au ki tōku reo, kei te ako tonu au i tōku reo, reo rangatira. I te wā i tū au ki te waiata i roto i te reo, he rerekē taku reo te mea puta, heoi he mea mīharo tēnā. Hei tāna, i ahu tana kaingākau ki te puoro tautito i a ia e noho ana ki te kura tuarua. I i roto i tētahi whakaari, ā, me tū koe hei waiata, tētahi waiata o Billie Holiday. Heoi, tīmata, oh, ko wai tēnei? Ā, kātahi ka whakarongo, ka tino rata au ki tēr, ki tōna momo. Haunga ai ngā mahi a te kaiwaiata i te pō, ko ngā mahi a te māmā te kai i te ao. Ka ngana, nē, ka ngana ngā māmā katoa o te ao. Um, kei te waimarie ko te nuinga o taku mahi i te pō. Ka tū te rōpū nei ki te whakahihiri i ngā marea hei te rima karaka i te ahiahi āpōpō ki te pokapū o Tāmaki Makaurau. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.